We hold no grudge against anyone, but we hold grudge against corruption, misrule, impunity, the killing of our people. Betting for our differences. You will lose your bet. You will lose your bet. We are going to stand together and we are going to remain united. Our ambitions and our challenges, our individual interests, pale completely and are nothing compared to the unthinkable and unimaginable possibility of the continuation of this administration. Pamoja as united opposition with one common purpose, kuleta uongozi bora katika nchi yetu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi, nĩtawa Mwaka Mweũ. Twauma kwa Mwaka tũithi kwa Boniface. Ĩvindanĩ yĩĩ ateti maendee kwĩyũmbany'a kwĩvaasya mwene nthĩ kwondũ wa ũsakũani mũnene mwakanĩ ũkĩte. Yu mũyumbe wa Kangundo Fabian Muli nĩwakũlya ene nthĩ methukĩĩsye ateti nesa na kũmanya ala matonya kũsũngĩa mathĩna ma ũtongoi. Fabian aineena kavindanĩ kala watambũa kona syĩ kĩvathũkany'o Kangundo kũnyaĩĩkya syeki sya basarĩ, aweta kana vai vata ene nthĩ makaumya ũtw'ĩo wa kũsakũa atongoi, na maĩlĩte kwosa ĩvinda yĩanĩu kũmathũngũlũla kwĩanana na meko moo. Boniface. Ĩvindanĩ ya siasa ĩendee na ũthengeea, Fabian Muli amakũlya ene nthĩ mathũkye ateti onthe na kũmethukĩĩsya kwa wĩthĩanu vate kũmavathũla kana kũete maũndũ ma nduuthĩ, kwĩthĩwa maĩlĩte ũtwaĩĩsya ũteti woo na nzĩa ya mũuo, na ene nthĩ namo kũmethukĩĩsya na kũmanya kĩla matwaĩĩsye. Elekea ĩvindanĩ ya siasa andũ ma Kangundo mĩsũkĩĩka, ti thũkya andũ onthe, ala meĩkya president, ala meĩkya governor, ala meĩkya women rep, senator, mũikokite, ĩtai andũ onthe moke matwaĩe mbesa. Mũndũ aitũ atwĩthaa na capital. Kwavikia ĩvindanĩ ya siasa, ĩtanai inyw'onthe, kĩla mũndũ watwĩta, ndũketĩkĩle mũndũ wĩvithĩte, ũthĩvithĩte. Onthe mooka tĩthokye onthe andũ ma siasa, ala meĩkye kuma MCA, MP, governor mũmathokya. Lakini ndavikia ĩvindanĩ ya ĩ reality ya kũkũna kula, tikosaa o CV ya mũndũ. Tũkakũlany'a ngania etawa ata, ti w'o? Akũnaa wĩa mwaũ, na kwoo nĩ va, na relationship ya kitũ na andũ ma Kangundo nĩ va, ti w'o? Nĩ kana mũkwate mũtongoi. Kwoou methukĩĩsyei onthe nĩ kana mũkwate CV syoo. Kĩĩ iweta kana kĩtetheesya vanene kũthũngũlũla ateti ĩvinda ĩla ĩtialĩte mbee wa ũsakũani mũnene kũtwaĩw'a na mwene nthĩ kũmanya mũteti ũla kana mũtongoi ũtonya ũmũtongoesya kwa nzĩa mbĩthĩanu. Tũkwĩthukĩĩsya kwoou tũthokya andũ onthe ma siasa. Yavikia ĩvindanĩ ya siasa mũikethĩa thĩna. No mwĩthĩ tĩkavĩtaa speaker, tĩkaasya, ngania enda kya gavana. Twelũ kwonĩva, twelũ weka ata. Ngania ĩndĩ thisa ila ndasya ĩ, kavalangania. Kyu, that's how we build our community. We build the community together. Tiyĩkala tĩ ĩmwe, tũiprosper mbee. Tũwĩkũlya ene nthĩ namo maendee na ĩyũmbany'a kwa nzĩa sya kĩũkwati na kũekala mana kwondũ wa kwĩtetheesya nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩmĩkalĩle na kũtũmĩa makundi moo ma ndũanĩ kwondũ wa kwĩyĩuna na kũmantha nzĩa ila matonya ũtetheka nasyo. Ithyĩ ta mbaĩ ya Mũkamba, mbaĩ ya Mũkamba ka kavinda ka kavinda, tĩawa tũkwatane twose kula. Tũkewa tũkwatane twose kula, twose ũsumbĩ. Lakini kwoou kĩĩo kyakwa, ikundi syonthe Akamba maitũ, fomĩai ikundi sya sacco. Mũno mũno ta aũme ma mũika. Aũme ma mũika matukũ aa mwĩthe na sacco sya bodaboda, sacco sya matatũ, sacco sya kũĩmania mboka, na atumĩa soko syonthe itũngwe sacco sya ũmanthania mbesa yu. Ti ĩla ĩkavinda tene yawa ĩteteele. Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twĩsonga na mbee kĩeleelonĩ kya kũendeea na kwĩanĩsya watho wa ngavana wa kaunti ya Masakũ wa lĩu mesanĩ na mbesa mũvukonĩ. Yu walany'o wa kũtema lelũ nĩũendee na kũtwaĩwa wadinĩ syonthe kauntinĩ ĩĩ, kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa malelũ na itheka silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Nathaniel Nganga. Thĩna ũla ũendee kũmekũmbĩla nĩ ene nthĩ kwaka malelũnĩ, aikũlya ene nthĩ mevathane na kĩĩ, vala ĩngĩ waelesya kana mĩtũkĩ nĩmekũmosea matambya ala mekwonoesya kĩw'ũ kĩ kĩko kya sewage malelũnĩ na isio ila itaĩlĩte, na mũno Ũkamba wa Mavoko. Dan. Minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma malelũ na itheka vaa kauntinĩ ya Masakũ elesya kana kwa oyu, mbee wa ward itano niminĩte ũtema malelũ, ingĩ iva nĩũminwa kyumwanĩ kĩĩ, na kĩĩ kyonthe nĩ kwĩanĩsya ũla watho wa gavana wa kaunti ya Masakũ na ũla wanenganie ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve. Mashinani Rapid Resource Initiative, ĩla tũendee na ũtema malelũ kũya ndũanĩ na mbikĩa vu. Nĩtũminie kũkava ward itano across Machakos nthĩnĩ wa sub county itatũ. Mavoko sub county tũminie ũkava ward ya Mũlolongo na Athi River ila siũthela Friday. Nĩ kenda kuma vu tũthi Kĩnanie na tũithi Mũthwani, ward wa Masakũ tũmina Friday, Machakos Central, kenda tũende to the next ward, na Mũtitũnĩ nĩtũmina pia tomorrow, kenda tũende Mua. Na kũya Kathianĩ nayo nĩtũmina waka, tũmina ũmũnthĩ, nĩ kenda tũende, that's Lower Kaewa, tũende Upper. Tũiendeea na kwĩka andũ maitũ nesa. Kĩla ward twĩkĩte matinga elĩ, nĩ kenda malelũ onthe matiwe matema nzĩa ila syonthe raia meenda syaĩlwe. Ũndũ wĩ o vo, nĩwaendee na ũthingĩla kana thĩna mũnene ũla ũendee na ũmekũmbĩla nĩ ene nthĩ kwĩtha mekĩĩte mbio na kwaka nyũmba malelũnĩ, ũndũ ũla waendeea na ũmathuthya mevetange katĩ wa ward ila walany'o ũsu ũvanĩĩwe kũendeea na ũtwaĩw'a. Tũmũvea nũndũ wa collaboration ĩla tũendee na ũkwata kuma kĩla nango ya nthĩ, kaũntĩ yitũ kũla matinga meũtembeela. Na nĩtũitũngĩa mũvea raia ila maendee na ũsongya mbio syoo kũla lelũ ilikĩte nzĩanĩ. Nũndũ nĩtũnamatavĩtye kana kũla lelũ ithengeanĩie mũno, nĩtũkũsyaany'a nĩ kenda wĩthĩe ũkui nĩwaela nthĩnĩ wa isio sitũ. Ũũ ũũka ĩvinda ĩla silikalĩ ĩendee na ũthuthya ene nthĩ ala methĩĩtwe mailekya kĩw'ũ kĩko nthĩnĩ wa malelũ, na mũno mũno isionĩ sya Mũlolongo, Athi River, na ingĩ ila syĩ Mavoko kaũntĩnĩ ya Masakũ, maumana na mĩtuo ĩsu, kana mosewe matambya momũ ma kĩ-mĩao. Kũla twĩwie complain nĩ mũno mũno area sya Mũlolongo, andũ ala ene matuka na ngolova mesĩlĩtye kĩw'ũ nzĩanĩ, kĩw'ũ kya sewage, na kya sinki, na kya mbavu. Twĩenda kũmatavya kana nĩtũtũmie timu sitũ sya itongoew'e nĩ municipal managers, Masakũ, Tala, Mũlolongo, Athi River municipalities. Nĩtũũthi kũ inspect all those flats, ngolova isu syonthe, andũ ala melekelye kĩw'ũ kĩ kĩko malelũnĩ, kĩkekalaa kĩkuĩte malelũ, nĩtũũmosea ĩtambya ya mĩao. Ĩtina ya nyũmba ũkethĩa kĩndũ kiũ, langi kĩw'ũ kiũ kĩko kĩthũku. So now, public health officers working together with the physical planners and building inspectors, we are moving around enforcing that regulation in order to protect the wider public interest. Nũndũ maũwau maingĩ mekala maiwaa syana kũu ma estate-inĩ nũndũ wa kumana na kĩw'ũ kyu. Kũu ala mena those issues, we are coming after you. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Tũma Masakũ tũthi Makueni. Nĩ ũvuũkyo kwa ekali ma Makueni ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ĩĩ kwambĩĩsya ĩseso ya kũseũvya malelũ ala manangĩkĩte ĩvindanĩ ya mbua. Kavindanĩ kau, kaũntĩ ya Makueni yĩtũmĩa ũtũĩka wa kwonoesya kĩw'ũ ũtee wa malelũ, kĩla kyumaa ũtee wa malelũ kũthi mĩũndanĩ ya ene nthĩ nĩ kenda kwaĩlya ngetha vamwe na kũĩkĩĩthya kana malelũ mainanangĩka. Ene nthĩ mayasya ĩseso yĩĩ nĩyĩendee na kũmatethya. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Akuli Ndonya nĩ ũmwe wa ene nthĩ kĩlio mbungenĩ kya Kibwezi East vaa aelesya ũndũ amwe ma malelũ manethĩĩtwe na mathĩna ĩtina wa mbua kua. Barabara zilikuwa zinazobwa sana na maji, hasa na wakati wa mvua nyingi. Lakini huku kwetu sana huwa kunanyesha mvua kidogo, na ikinyesha maji yote ilikuwa inaenda huko mitoni, tunakosa, mashamba yetu yanakosa kuwa mazuri. Lakini sasa tunashukuru kwa sababu hii maji yote imeelekezwa mashambani na imetekwa vizuri. Tunaona mitaro yenye imechimbwa inapeleka maji vizuri. Amwe ma ene nthĩ kĩlio mbungenĩ kya Makueni maelesya ũndũ manethĩĩtwe na mathĩna amwe ma malelũnĩ ala manakuiwe ĩvindanĩ ya mbua. Ni barabara ambayo kwa hakika inatusaidia sana kwa mambo ya ukulima, sababu area hii inatoka maembe. Maembe kitambo yalikuwa yanaozea kwa miti, kwa mashamba, lakini kwa saizi tunashukuru Mungu sababu tunapata maroli zinaingia ndani zinabeba maembe yakielekea upande za Kalamba. Pia tunashukuru kwa hii barabara sababu imetusaidia kwa kuwa kitambo mtu akifa area hii tulikuwa tunabeba miili kwa mikono, lakini kwa sasa tunashukuru maana miili hatubebi tena. Tena pia kwa watoto wa shule, ilikuwa ni kama kichaka. Kwa hivyo watoto walikuwa na hofu sana wakienda shule, sababu sana sana watoto walikuwa wanaenda asubuhi kama saa 12, na walikuwa na shaka sana. Wakati wa mazishi, wakati tuko na sherehe zingine kama za harusi, wakati tunataka kutembea sehemu za huko pande ile ya Kiluluini, cha Kithuku, kule chini kunaitwa Matiliku, ilikuwa shida sana kuenda na hiyo barabara. Na saa hii ikifunguka, tutakuwa tunaweza kutembea kutoka hapa, na ni shortcut kutoka hapa kwenda Matiliku kuliko ile ya Mwaani. Kwa hivyo, hii barabara itatusaidia sana. Yu aĩmi maelesya ũtanu wa kumana na kũendeea kũseũvw'a kwa malelũ vaa kaũntĩnĩ ya Makueni. Huwa ninapanda kabenji, pilipili hoho, napanda mahindi, mimi ni mkulima wa mboga. Hii barabara ambayo imetengenezwa hapa Muthwani kwa Sati itanisaidia kupatiana mali yangu kwa bei mzuri, kwa sababu sasa nimefanikiwa kuwa transport kwangu itakuwa cheaper kidogo na nitauza mali nyingi kwa urahisi. Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩsonga na mbee, mainyiva atandĩthya 25 sokonĩ wa Tala kũya Matũngũlũ nĩmekĩwa mbĩnĩ nĩ maovisa ma kanzũ kana inspectorate me mũamba na maovisa ma ũtheu ũvonge wa Matũngũlũ maikonanw'a na kwonosya kĩw'ũ kĩthokoanu yĩvo sewage mĩtaonĩ yĩ katĩ wa soko ũũ. Meneja wa munisipaa ya Kangundo Tala, Justus Kĩteng'ũ, aelesya kana ĩseso yĩĩ yĩtwaĩwe mĩthenya ĩtatũ kĩla kyumwa na kũkany'a ala methĩĩtwe mayĩkĩa mũisyonĩ ũima wa mwene nthĩ, o vamwe na kũthokoany'a silanga wa Tala ũla wũkĩlĩtye makũlyo maito katĩ wa mwene nthĩ. Boniface. Kumana na kũthokoana kwa silanga wa Tala, Justus Kĩteng'ũ aweta kana kĩĩ kyothotheewe na ala methĩĩtwe maikĩa kĩw'ũ kĩna kĩko mĩtaonĩ ĩla yĩ katĩkatĩ wa soko wa Tala, na ĩkyo maendee na ĩtambya yĩĩ ya kũsisya ala methĩĩtwe maitũla mĩao kana kũkũna maũndũ moo ũvathũkanu na mĩao ma kĩũtandĩthya. Nĩkwatĩa nĩkwĩthĩĩtwe kwĩna kĩĩo kingĩ kya silanga ũya witũ wĩ wa etheo ũitw'ĩka wĩna langi wa green nũndũ wa sewage. Na nĩtwambĩĩie, nĩtwanenganie notice like 21 days ago ya kana Kangundo Tala Municipality, mataoni maitũ nĩtwĩtha tũyĩ enforce illegal discharge ya sewage, kĩw'ũ kya ikonĩ, kĩw'ũ kya ũthamba. Na ĩla notice ĩsu ya lapse, nĩtwambĩĩie enforcement ya kũ make sure kana nĩtwakwata culprits ala meĩkĩa kĩko nthĩnĩ wa mĩtao yitũ. Na nĩtwambĩĩie enforcement kĩla building in Tala, nĩkenda tũ make sure kana nĩmatũmĩa the right procedure na mĩtao yitũ ndĩkwĩkĩwa kĩko. Nũndũ wasya wa ĩtina wakwa twĩ na mahoteli elĩ me vaa, ve hoteli ũmwe vaa wĩtĩte kyoo nthĩnĩ wa entrance system. Wasisya wĩthĩa nĩ kyoo, na vaa wasisya ve andũ meũvĩvĩsya nyama vaya, ve angĩ meũvĩvĩsya vaya. Aya na aũme ma mota, ma bodaboda me vaya, siwa nĩ vaa mbee woo. Yu wasisya wĩthĩa nĩ wĩa mũthũku maendee na ũkũna, na nĩenda kũassure andũ ma Tala tũsapotianei na maisapoti silikalĩ wa kaunti ya Masakũ ũla wĩ under Governor Wavinya Ndeti, na nĩtũũthi ũvikĩa kũthesya municipalities sitũ, nĩtũũthi ũ make sure municipalities sitũ nĩsyakwata mbesa na nĩsyanewa ndaĩa, nũndũ tũyĩĩtĩkĩla syĩndũ ta ii na iko sya mũthemba ũũ siendee na kwĩthĩwa. Ĩngĩ mĩtuo ya kwonoesya kĩw'ũ kĩthokoanu mĩtaonĩ no maweta kana kĩkĩte ene nthĩ mĩisyonĩ matonya kũkwatwa nĩ mowau ala maumanawa na ĩko, kwĩthĩwa ĩko yĩĩ yonthe yĩ katĩkatĩ wa ene nthĩ. Nĩ kwĩthĩwa na risk ya health na andũ ma public health nĩmanenganĩte notice throughout, metwĩte vai nduka kana vai ũteli ũte na notice ũla ũte na system nzeo, na ve na risk ya kũete mowau. Tala ũmũnthĩ kũkaamũa kwĩna kũkauma outbreak ya kĩpĩndũpĩndũ, ithyonthe Tala nĩtwathela. Nũndũ wa kyaũ? Nũndũ wa andũ ala mate na the right systems nthĩnĩ wa myako yoo, nũndũ kyoo nĩ kyoo na ve vala kyaĩle ũthi na na eko, vala yaĩle ũthi, nũndũ within mwĩao waasya wa physical plan kana within your promises, wamina kwaka nyũmba yaku kana wamina kwaka hoteli waku, contain eko yaku vau, no discharge vala yaĩle kũtwawa, nũndũ yu ethĩwa nĩ wĩna septic tank yaku, nĩwaĩle yausũa, nĩwaĩle kũete ĩla anisaka ĩkoka ĩkakusya, na itwaa kũla respective areas kũla kwaĩlĩte. Kwoou nĩ risk nene mũno ya ene nthĩ, nũndũ wa andũ amwe, maybe mũndũ ena business yake, na ayĩka kyoo kĩla kya andũ ala meũtũmĩa business yake yete kũu mĩtaũnĩ, kĩ expose kwa andũ maitũ ma biasara, na ũyĩthĩa no kũete mowau. Ĩtambya yĩĩ yaweta kana mayaũsyoka na ĩtina na yĩendeea na ũtwaĩĩw'a mata atatũ kĩla kyumwa, kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmaatĩĩa mĩao yonthe na mevathana na mĩisyo ĩno na kũĩkĩĩthya kana kwĩ na ũtheu. Twĩ na Mavoko, Machakos and Kangundo Tala, na syĩndũ isu syonthe nĩsiendee na crackdown ĩno tũendeea nayo, na ti kũka ĩthele mĩtũkĩ. Kwoou ala meona ta nĩ ũthela mĩtũkĩ, ti kĩndũ kĩũthela mĩtũkĩ. So ũla wĩna biasara, the better we ũseũvye system yaku nesa. Ndũkathi vaya wakwata ũthi wĩve cash bail, no isyoka ĩngĩ ũkambĩĩa kũdispose kĩko kĩĩ. Kĩu nĩtwĩkaa, yu ta aya me vaa, mamina ũlekw'e kana mamina ĩva cash bail yoo, nĩmo meamba ũka kwosa responsibility ya ũlesya mũtaũ kana to enforce another case mathi kotinĩ, nĩ kenda mavikie kũĩva. Kwoou vai kũsyoka na ĩtina, tũendeea na kĩu nĩ kenda tũkavikie kũthesya masoko maitũ. Na oyu ve na around 25 to 30 arrest ila syĩkĩtwe so far within Tala. Na nĩtũkũendeea ũmũnthĩ, ũnĩ, ĩngĩ Monday, Wednesday, Thursday the same, mpaka tũete at zero sewer, illegal sewer discharge nthĩnĩ wa mĩtaro yitũ. Kuma Matũngũlũ, kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ũwau wĩ mũisyo wa indo wa mũtata nũlikile kaũntĩnĩ ya Kitui, na aĩthi ma indo mekũlw'a maumĩlye indo syoo kwĩ tene kũkwata nzanzo ya kũsiĩĩa ũwau ũũ kũnyaĩĩka mũno mbeange na kũtangĩĩa ndĩthya yoo. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kwĩ avisaa mũnene mũvĩanĩ wa indo silikalĩnĩ ya Kitui, Jonathan Kyambĩ, kavindanĩ kala watongoesye ĩseso ya kũnengane nzanzo ya indo kĩsionĩ kya kwa Ngĩndũ kya Ngwĩthya ya wumĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Kitui, Kitui kya Katĩ, vala waweta kana silikalĩ ya Kitui yĩ ngwatanĩo na ĩla nene nĩ kũkitana na ũwau ũũ. Onesmus. Avisaa mũnene mũvĩanĩ wa indo silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Kitui, Jonathan Kyambĩ, nĩwakũlya ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Kitui kumĩlya indo syoo no kana kũkwata nzanzo ya ũwau ũla ũkwata indo maaũnĩ na kanyw'anĩ, kana wenda mũtata. Ũwau ũno ũkwĩtwa mũtata, tũũsanza suo tũkwatanĩte na silikalĩ nene na silikalĩ sya mũsyĩ, kana national government na county government, kũvĩtĩla ĩshirikanĩ yĩtawa National Agricultural Value Chain Development Project, ĩla ĩfunded World Bank. Kĩndũ kĩmwe tu ngũtavya aĩmi ma Kitui kana ũwau ũũ nũtonya kũete wasyo mũnene kwĩ aĩmi na atandĩthya aingĩ waema kũsianĩwa naw'o. Kwa kĩtumi kyu, aĩmi ma Kitui ete indo ũwau ũno, nũndũ wa kwĩthĩa ta myaka ĩlĩ mĩvĩtu nĩwĩthĩĩtwe ũkwate indo mũno. Tafadhali, kumaalũkya indo Kitui kyonthe nĩtũsanza indo. Na kĩla ng'ombe twĩsanza na silingi 50. Na kavaa kumya silingi 50 kũikũsya 60,000 kana 80,000 ng'ombe ĩsu ĩkw'ĩte, kana tũvike vandũ wĩse kwĩthĩa nĩtwavinga masoko, wĩse kwĩthĩa mwĩte indo. Matakĩtalĩ ma kũiita indo nĩmaweta kana ĩseso yĩĩ nĩ ya vata kwĩ mũĩmi na mũĩthi ũla ũkwenda kũsiĩĩa na kũtangĩĩa indo syake na ũwau ũũ. Ĩngĩ nĩmaweta kana ĩseso yĩĩ nĩ ya kwongela lato nthĩnĩ wa indo syoo. Twĩthĩĩtwe na mawau me kĩvathũkany'o kũlingana na indo ila twĩ nasyo. Ng'ombenĩ nĩtwĩthĩĩtwe na ũwau ũno tũũsanza ũmũnthĩ, foot and mouth disease, na nĩtwĩthĩĩtwe na ũwau twĩtaa lumpy skin disease, kana LSD. Na katika mbũi, thĩna ũla twĩthĩĩtwe naw'o mũno nĩ ũwau twĩtaa ĩvũi. Na mowau asu basically nĩmo twĩthĩĩtwe tũũsiĩĩa wĩse kwĩthĩa ene nthĩ nĩmatetheka na ũĩthya wa indo. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Onesmus metũnenga mwanya twĩsemba ũthyũmũonĩ tũtaendete nĩ ũkũlĩtye nũkwĩtĩkĩla na atongoi ma ũlei kana kũvithũka kwa Rigathi Gachagua wa kyumwa ũnaĩ mũvango wa kũmumya thayũ kwĩsĩla 23915. Ũtũmani waku wasĩtye Mũtongoi TV ni ukweli, ilikuwa njama ya kumuua, nĩ Bosco M Mũtũa nĩ mũvea. Mũtongoi TV, upinzani maeke kũtwĩkĩa wia, vai ũmwe wĩ mũisyonĩ, Akenya twĩ vata namo. Na ĩndĩ endeea na kũneena naitũ twĩthi ũthyũmũonĩ nĩtũkĩte. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, Vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vau ũngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩna incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, nĩ mũasa. Ĩĩ. Aya, nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte tũindo tũini, no kĩthwe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Nũka ũkethĩa mũĩmi ena maiũ 10, ena masungwa atano, ena iembe 20, na yu wasisya ũsu tũwĩtaa ũĩmi wa ũkya. Nĩ kenda mbũi wĩsĩthĩa nĩũnenga profit mwingĩ vaita mwingĩ, waĩlĩte kwĩkana nayo ata? Mbũi waĩte ũmĩĩthya ĩ, yu ta kuma ke kaini waĩte ũkaĩthya ĩvinda ya myaka 2. Mbũi ya myaka 2 yaĩte kũnenga vaita mũseo mũno. Kĩla Wakatatũ na ndatĩka 40 sya mawĩoo, twĩthiũũka kĩla kona kũkũetee aĩmi kĩvathũkany'o. Tĩkamasama kanyw'a, tĩkamanya ũĩmi ũmavĩndũĩte maisha ata. Tũĩsaa nesa, nĩ syana nĩkalaa nasyo ite asyai, syana isu isomaa nesa na syĩsaa nesa kwĩsĩla ngũkũnĩ. Tĩkakwata ũtao kuma kwa mũĩmi, tĩkew'a wasya wa mũĩmi. Wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩw'ĩte ũlũ wa Mumbuni Technical Training College, na ĩla nĩ mbandĩkĩthye nĩ ũvũngũ wa silikalĩ wa TVET? Oyu memũmanyĩthya kana kwosana kwa amanyĩw'a mwakanĩ wa 2026 yu nĩ kũendee. Twĩna courses sya diploma, o ũndũ ũmwe na certificate na artisan courses kwa ala maminĩte grade 9. Kwa ndĩvi yĩanĩe mũvuko waku. Twĩna courses ii nthĩnĩ wa ũvundi nĩ mechanics, welding, electrical, electronics, carpentry, plumbing, dressmaking, hairdressing, beauty therapy, o ũndũ ũmwe na masonry. Twĩna catering, hotel management, o ũndũ ũmwe na tourism. Maũndũnĩ ma biashara nĩ business administration, information technology kana IT, secretarial, o ũndũ ũmwe na computer studies. Ũteleva nĩ ngalĩ nene na nini, bodaboda, o ũndũ ũmwe na tuk-tuk. Mĩtiani nĩ kuma National Industrial Training Authority, ĩsu nĩ NITA, o ũndũ ũmwe na City and Guilds kuma UK, NEC, o ũndũ ũmwe na NTSA. O ĩngĩ, nĩtũtetheeasya amanyĩw'a maitũ kũmantha mawĩa. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a maitũ, na o ĩngĩ mbongenĩ ilĩ nĩ Masakũ, o ũndũ ũmwe na Makĩndũ. Kwa ũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla kũkũna simũ kana o kũtũma ũtũmani, ĩsu nĩ SMS, kwĩsĩla 0723376695. Ĩsu nĩ 0723376695, 0733205916. Ĩsu nĩ 0733205916. No tũsisye kwĩsĩla website, ĩsu nĩ www.mumbuniengineeringcollege.ac.ke. Mumbuni Technical Training College, vala kĩsomo kyatĩnĩkie. Ũvoo mũseo kwaku we mũsyaĩĩsya. Mbonge syonthe sya Nature Vital Wellness Center yu nĩ mbingũe kĩla mũthenya, kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ, kwambĩĩa saa 2 sya kĩoko nginya saa 12 sya ĩa wĩoo. Kĩla ũvonge yu wĩna ndakĩtalĩ wĩna ũtũĩka mwĩanĩu na mũvĩtũkĩthye nĩ selekalĩ kũiita maitũmĩa natural medicine. Thokea ũvonge ũla wĩ vakuvĩ naku ũkwate ũiiti. Kwa maũvoo mbeange, no ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ũima waku wa mwĩĩ ũyĩsa kweteela, kwoou ndũketeele. Nature Vital Wellness Center yu tũvingũĩte kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ kũkũetea ũiiti mwaĩlu vakuvĩ naku. Nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Maũndũ ma maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya nĩtwasokethya ene nthĩ nĩmakũlw'a kũtũmĩa nzĩa ĩla yaĩlĩte kũvikya mathĩna moo kwĩ mũvĩa wa kĩsomo ĩla methĩwa na thĩna na mwalimũ, mĩao ĩla yaĩlĩte ĩtũmĩke kũmosea matambya. Wĩtano ũũ ũmwe nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya ũthũkũmi wa alimũ, kana ya kũandĩka alimũ, TSC, Jamleck Muturi, kavindanĩ kala ĩtambũkĩte sukulunĩ wa imwana wa Makueni kũsyaĩĩsya ĩseso ya wosani wa alimũ eũ. Aineena na andĩki ma maũvoo, Muturi easya kana nzama ya ũthũkũmi wa alimũ nĩkwĩthĩwa ĩyĩkĩĩthya wĩananu wosaninĩ wa alimũ nĩ kana kũĩkĩĩthya ũthũkũmi nĩ waĩla. Titus. Nĩ kavindanĩ kaa vala Muturi waumya ũkũlyo kwĩ ene nthĩ kũvikasya mavata moo maovisinĩ ma kĩsomo yĩla methĩwa na mathĩna nĩ kana mĩao kwĩthĩwa ĩkĩatĩĩwa na matambya ala maĩlĩte kwĩthĩwa makyoswa. We call upon all stakeholders, we call upon the parents, we call upon everybody to ensure that if they have issues with our teachers, let them follow the due diligence through our county directors, through our county directors ministry, and when we follow the procedures, we will be able to address all the issues. Ũneeninĩ wake, nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩyovete kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya kĩsomo nĩkyaĩla, na vala ũkũweta kana nĩkwĩthĩwa ĩkĩendeea na kwongela alimũ, na vala waweta kana nĩmekũĩkĩĩthya kana alimũ nĩmaandĩkwa na wĩananu. We are out here on a mission to monitor the progress of interviewing and recruitment of teachers across the country. Personally, I'm here in Makueni to witness how the exercise is going on and to ensure that the exercise is fair, is transparent, so that our candidates also, they get their right. Across the country, we are recruiting 9139 teachers whom we are replacing through natural attrition. And I would like to report that this January, we were able to have 24,000 teacher interns. And for the last 3 years of the His Excellency the President in reign, he has been able to appropriate money to which we have been able to recruit 100,000 teachers. That's why we are here, and the exercise is continuing in the entire country. O ĩngĩ Muturi nĩwatũma ũtũmani kuma ovisinĩ wa TSC kwĩ ene nthĩ vamwe na athũkũmi ma ndini, ũla ũkũmakũlya kũthũkũma me mũamba na alimũ nĩ kana kũĩkĩĩthya waĩlu wa ũnĩ wa syana syoo. The issue of security and safety of teachers, not just in Garissa County, but the entire country, is now being handled within the framework of a multi-agency team comprising key government institutions, including the security agencies. This is in keeping with the principle of all government approach aimed at safeguarding the security of our teachers within a view to facilitating teaching and learning in all schools in Kenya. The Commission is calling upon all stakeholders, host communities, religious groups, and the entirety of our society to support our teachers who are spread all over the country and continue to offer their services with utmost dedication, courage, and commitment to enable our country realize the right to education for all the children of Kenya. Working closely with the security agencies, the Commission has sent a team of senior officers to Garissa County to engage with the teachers and assess the situation on the ground. The team will offer the necessary support required by the affected teachers. Once again, the Commission strongly condemns the heinous and cowardly act, which has not only robbed a young teacher of his dear life, but also undermines the right to education, peace, and security of teachers and learners alike. We wish to inform the public that the Commission takes safety and security of teachers seriously and will offer all the necessary support to improve the welfare of its employees. The Commission takes this opportunity to urge our teachers across the country to remain calm as matter is receiving the urgent attention of the Commission together with the multi-agency government team. Nĩkũlya vilingi wa maũvoo kuma sukulunĩ wa imwana wa Makueni, ũla wĩ kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ICT na maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye nĩvanĩte kũĩkĩĩthya kana vena ũseseei wa maũvoo ma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte na kũlũlũmĩlya mĩao na nzĩa sya kũlũnga ũndũ meũtũmĩka. Minista mũvĩanĩ wa ICT na maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye William Kabogo easya kana kũsũvĩwa kwa maũvoo aa kũtonya kũvikĩĩwa nĩ ngwatanĩo katĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o na ene ianda maũndũnĩ ma mĩkũmũkanĩlye, ĩla nĩ nzĩa ya kũĩkĩĩthya maũndũ ma digital nĩmatũmĩwa kwa nzĩa ĩla syaĩlĩte. Angela. Aineena kavindanĩ kala wavinga ĩkomano ya kĩla mwaka ya maũndũ ma data vaa kauntinĩ ya Mombasa, minista wa ICT na maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye William Kabogo nĩwaweta kana nĩ mũvaka mũvĩa ũũ wa kũlũnga data ũkaĩkĩĩthye kana mwene nthĩ e ũsũvĩonĩ nĩ kana maũndũ meũmũkonĩa maikanyaĩĩkw'e vate na mwanya wake. Aiweta kana nĩkw'o kũvikĩĩa kwaĩlya vanene ũkwati wa kwĩsĩla maũndũ ma kĩ-digital. Trust is now the currency of the digital economy. Without trust, innovation slows. Without trust, citizens disengage. Without trust, digital transformation fails. Data privacy has long ceased to be a purely technical or compliance issue. It is now a national governance issue and increasingly a matter of economic competitiveness and digital sovereignty. Nĩwaweta kana silikalĩ nĩendee kũthũkũma na kĩthito kwĩkĩa malany'o me mwanya kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ mainethĩwa na wia wa kũtũmĩka naĩ kwĩ data syoo. How we govern data will shape Kenya's position in global trade, in artificial intelligence, in digital service, and in public sector transformation. My ministry is fully committed to supporting the Office of the Data Protection Commissioner in enforcing this vision firmly, independently, and credibly. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ kamishina ovisinĩ wa Data Protection, Immaculate Kassait, na ũla wamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana nĩmeyumĩtye kũĩkĩĩthya kana ve na ũw'o, aimakũlya ene nthĩ maikaethĩwe na wia. Building trust is a continuous process. As ODPC, we remain committed to strengthening compliance, enhancing transparency, building capacity, and ensuring that data is used responsibly, ethically, and lawfully. When citizens trust our data, then we increase innovation and also the future becomes more secure and inclusive. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwonany'a kũlea kwĩanĩwa kwake nĩ ũthũkũmi wa mũvĩa wa koti, easya kana koti nĩwĩthĩĩtwe ũikũna mũngo mĩtalatala ĩmwe ĩla yaĩ nthĩnĩ wa manifesto ya Kenya Kwanza, mĩtalatala ĩla mũsumbĩ ũkwasya yavĩtũkĩthiw'e nĩ mwene nthĩ. Aineena ĩvinda ya kwĩthwa kĩthito kwa asili ma makoani ma koti wa appeal, kyathĩ kĩla kyatwaiwe State House mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mũsumbĩ Ruto easya ũkũmũ wĩthĩawa wa mwene nthĩ na aũtũmĩaa ĩvindanĩ ya kũkũna kula, na yu no kũthi kotinĩ kwenda kũmanya ũw'o wa maũndũ aa. Management Institute. Enoch Chacha Mwita, a judge of the Court of Appeal. Do swear in the name of the Almighty God. To diligently serve the people and the Republic of Kenya. While you hold your positions, allow me to invite the CJ. It is the nature of democracy that we will not always agree with every decision of the courts. And I have been candid about this reality. On certain occasions, I have questioned judicial decisions that appear to impede the implementation of critical public policy priorities. And I have raised concern where some rulings seemed to cross into the realm of judicial overreach, or even, as some say, tyranny. These concerns are neither expressed lightly nor out of disregard or contempt for the courts. It is out of duty to speak honestly and candidly about the consequences such decisions have on the lives and livelihoods of the Kenyan people. Even so, and notwithstanding these differences of opinion, this administration has consistently respected court decisions. In the 2023-2024 financial year, we increased the judiciary's budgetary allocation from 18.8 billion Kenya shillings to 21.8 billion. This commitment has been sustained and strengthened over the past 3 years, with the allocation rising to 26.9 billion in the current financial year. I will be, in a short while, approaching the court to help me understand the place of a policy document called a manifesto. Mũsyaĩĩsya, maũvoo asu metũnenga mwanya twĩsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na nĩtũkĩte ĩngĩ. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya kwambĩlĩlya matukũ 26 mwei wa mbee, twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, o wa kwambĩlĩlya ũsu ĩngĩ matukũ 26 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 27 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na It's Mart Supermarket. Wa katatũ matukũ 28 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 29 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 30 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 31 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya. Ekali ma Bombolulu Phase 2 ya kauntinĩ ya Mombasa nĩmatwaĩsye maandamano kũleana na kĩla mekwasya kĩtheka kya mwene nthĩ ta kyosetwe nĩ mũtandĩthya ũmwe wa kĩmbene ũtesĩwe. Ekali aa measya kana kwakwa kwa ũkũta wa kũthyũũka kĩtheka kĩĩ kana perimeter wall nĩkũtonya kwongela mafuriko nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ, kĩndũ kĩla kĩtonya kũete mũisyo na wasyo mũnene. Kwa akili zao hawajui kuna wakazi wa hapa wangekuja kuwe na public participation. Ni jambo la kusikitisha sana kuona ziwa linajengwa bila kuhusishwa wananchi. Sielewi ni vipi. Tuliambiwa tutachimbiwa mashimo ya maji ya kuingiza maji ndani, lakini hakuna kitu kimefanyika mpaka leo. Lakini cha kushangaza, toka juzi tunaona watu wanapimapima kutafuta beacon, hivi hata ni ukuta umewekwa, hatujui ni nini kinaendelea, hatujahusishwa lolote. Ikiwa mimi ndio mzee wa mtaa wa hii area, sijaona hata mtu yeyote kuniambia hii ploti ni yangu, nataka hivi na hivi na hivi. Hakuna. Sielewi ni nini kinachoendelea. By any standards, this is a place which should not have been allocated or grabbed, such that when people claim it's their land, who gave them? How did they acquire it? We wish to know. We have written to the county government, we have reached NEMA. They don't even respond to our letters. But we continue suffering. Now, with the wall coming up, we do not know the next time it rains what we are going to do, because the rain water will now all come to our estate. Kwa hiyo sisi tunaomba kama county na NEMA, kwanza wasitishe huu mradi ambao unaendelea wa kujenga huu ukuta, tufanye proper public participation. Wala sio kwamba tunakataa kama kweli kuna mtu amenyakua ama amepewa ardhi ni yake, lakini atafanyaje drainage ya maji? Tukaongeza idadi, Sadiki akapaniki huko. Mbaĩ nĩyetawe vamwe nĩ maũndũ makonanĩtye na mathaũ na maneena na wasya ũmwe. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mutua, wende wambĩte kuzu tũkatine o vanini. Twambĩlĩlye na mathaũ ma NSL, vala lingi ya NSL yĩendeeie na ũthaũkwa, na ũu tũendee na ũneena nĩ kana imwana sya Migori no syendee na ũtongosya linginĩ ĩsu. Tũkwate a maũvoo kwa ũliku. Mbĩtĩkĩlye tũkunĩkĩle lingi ya kelĩ ya vaa nthĩ ya Kenya, NSL, vala tũkunĩkĩla kĩũngamo kya lingi ĩsu. Ĩtina wa mathaũ 18, ũkinyi wa timu wa Migori Youth now'o wendee na ũkũma linginĩ ĩsu wĩna poindi 36, vala waatĩĩwe kwa vakuvĩ nĩ timu wa kuma kĩsũanĩ Mombasa United, ũla wĩna poindi 34. Timu wa Mofa FC wĩ mwanyanĩ wa katatũ wĩna poindi 32. Timu ila syĩ mũisyonĩ wa ũtemwa nĩ ĩthoka ya lingi ĩsu nĩ vamwe na Gucha Stars, ala me mwanyanĩ wa 17 mena poindi 19. Mwanyanĩ wa 18 nĩ imwana sya MCFFC yĩla mena poindi 16. Mwatate United namo no maendee na ũneena kĩtaita vala me mwanyanĩ wa 19 mena poindi 13. Mwanyanĩ wa mũthya nĩ imwana sya Vinga United ala maendee na kũkwata mbeki linginĩ ĩsu mena poindi 9 syo syoka. Tũtiane na mathaũ ma NSL na ĩmbĩrĩkĩlya tũseleke tũvũĩle yalatanĩ ya Ũlaya vala twĩthĩa tũikũnũĩa metho Champions League kana wendei wasya mathaũ ma UEFA Champions League. Na vala ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ mathaũ kauta methĩwa maithaũkwa. Lilikana kana nĩ raundi ya mũthya nthĩnĩ wa makundi, na mathaũ asu methĩwa maikinywa iwanzanĩ syĩ kĩvathũkany'o. Mathaũ asu onthe methĩwa mayambĩlĩlya saa 5 sya ĩa mawĩoo. Ĩthaũ ya mbee nĩ kana imwana sya Ajax ithĩa sikakinya na imwana sya Olympiacos, Arsenal mathokye imwana sya Kairat, Athletic Club methĩa maikakinya na imwana sya Sporting, vala namo Atletico Madrid makwĩthĩa makwete ũeni imwana sya Bordeaux. Barcelona methĩwa mathoketye imwana sya Copenhagen, namo imwana sya Bayer Leverkusen methĩa mathoketye imwana sya Villarreal. Benfica methĩwa mayũmĩsya nyeki na imwana sya Real Madrid. Borussia Dortmund namo makakinya na imwana sya Inter Milan. Club Brugge makakinya na imwana sya Marseille. Imwana sya Liverpool syĩthĩa sikakinya na imwana sya Qarabag. Manchester City mathokye imwana sya Galatasaray. Monaco makatina na imwana sya Juventus. Imwana sya Napoli sithokye imwana sya Chelsea. Imwana sya PSV sikatine o vanini na imwana sya Bayern Munich. Pafos methĩa maikatina na imwana sya Slavia. Union Saint makakinye na imwana sya Atalanta. Na ĩndĩ PSG makatine na imwana sya Newcastle United. Na ĩndĩ we mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV mathaũnĩ nĩwĩsĩ kana ngũmbaũ isyaawa mweinĩ wa mbee. Ũmũnthĩ tũendee na ũtanĩa kũsyawa kwake president wa CAF vaa yalatanĩ ya Africa kwa ĩsyĩtwa Motsepe. Happy birthday Motsepe kuma mesanĩ yitũ ya ũandĩki wa mathaũ. Tĩkwendea myaka mingĩ ya kwaĩla. Kuma mesanĩ ya maũvoo ma mathaũ, nyie nĩtwa Rockefeller Mũtũendeew'a Mbite Kuzu. Tũkethĩa na ũnĩ tũkatine o vanini kwa oyu nĩũtia mokonĩ make Stephen Mwema mũminũkĩlĩlye vilingi wa maũvoo. Wĩthĩwe na kĩwĩoo kĩseo. Na nĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Nĩ mũvea nũndũ wa kũneena naitũ, nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo. Twĩthĩane ĩngĩ saa 3:30.